Rimchaksoa ripengrang, na·simang sakantikon ia angni gitalgipa video-ona. Nigimin da·alde na·songna iani result-ko ra·baenga anga. Ia sawa sawa iako ong·e aganataha. Na·songan ma·siagenok, da·o anga iani answer-ko aganatna am·enga, chocolate gitakgipaniko. Nigimin da·alde uan anga exam semanba·aha, Thursday, nigimin de next-o dongkuenga. Dakoba da·alde uan da·alniko matchotba·ani ja·mano anga na·songna video tariatenga mo. Dakemne uan ia bang·bataan, mitamrangde answer ong·ako aganata, mitamrangde answer ong·ja mo. Dakonga jeba ong·bo maia man·chaia, da·song niangaibojok. Aro video-ko joljol niangna na·song ang baksa niangbo. Ia ra·jok anga chi. Pe ong·na krai nikangni chi ra·ani gitade. Anga iko kuliatkeno. Ia, some tablet ma. Imi ia, da·o anga iako chion gismakenok. Nimo. Ia, kai gangpuba mo. Ia, nibo, dakde chona ia some tablet gita dakaiaba mo. Indi gangpuba·jok. Imna ripengrang ia some tablet-ko ong·ja, chocolate-ko ong·ja, indiba iade face mask. Mikkangko ka·sinete rakkina mo. Aro iaba mabaniba ong·taija, iade kali simple-sa mikkangko, face mask ong·oba nike fruits maiba maiba dingtang dingtang ong·jasa, indiba iade boyamo diken bang·e man·gipa mo, nikemde angade ra·ja ikode. Demna angade dakgiparangna interest-ba bang·e ong·ja mo. Nikemna angni ripengsa on·atai on·a aro gemna ge·gni on·a, uko angade nonge niaha angaba. Dakoba iade kali mikkangrangko dake cool ong·e rakki aro. Ia, dake namnika, namade nama, nigimin na·songnaba anga share ka·atenga, da·ode na·song ma·sijok, da·ode anga iko ganeming, tapeming na·songnaba mesokatenga. Da·ode, mikkang daka, mikkang tik tak ka·supla. Da·ode na·song niangaibojok. Okay. Hi, chigaka. Turu, turu. Wow. Ka·debe skangade. Ka·sinba dakpile. Na·songba iko ra·bo. Dam bang·e rakja. Price-ko ma·sijajok. Toba na·songna anga price ma·sina skode sing·ataibo, na·songna anga aganatengin. Ibo. Mi·mang dake nikpile mo. Dakpile mikkang ka·sina. Ian angni answer de. Ready ong·a face mask. So tanda tanda. Da·ode answer man·a kon bamo ripengrang. Mamungba ong·ja, chocolate-ba ong·ja, mangba ong·ja. Face mask, face mask. Rimang angko saksa mandeba request ka·engachim abi makeup ka·akoba mesokatbo nimina da·orang ara. Angade makeup ka·na changgipade ong·ja. Dakemingba an·tang maidake ka·rongachim na·songna next video-o mesokatgen ripengrang. Dakemingna da·alde video-de uan iani answer ong·aigen mo. Dakemingna jerangni answer ong·achim, uarangna congratulation. Mamung bon·pilanide dongja. Dakemingba kali kusinasa, an·sengnasa mo. Ia dakgipa game-rangkoba ka·na nanga. Dakemingnade jerang ong·jachim, uarangba da·ode ma·sia hamaiarang mo. Dakemingde, namnikgenchim ong·ode like, subscribe, share ka·e dakchakatbo. Video-kode inon donainaha. Rimang na·simang sakantikon angni video-ko nisanina mitela. Rimang angko arpo maidake nika angko. Ia. Mikkang mask dake tapku jamtingo, dingtang nikama tapano, me·mang dake nika maidake arpo comment-o aganbo. Bye bye.